Шәара шәахәаԥшуеит 2017 шықәса рзы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» раԥхьатәи аҭыжьымҭа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа, абзиара шәымаз. Ашықәс ҿыцазтәи аҭыжьымҭаҿ ишәызҳархиеит еиуеиԥшым атемақәа зныԥшуа, аинтерес зҵоу анҵамҭақәа. Иҳаҩсыз ашықәс ҳаназхьаԥшуа, еилаҳкаауеит Аԥсны иқәынхо рзы уи маншәалазу, ауадаҩрақәа ацзуртәу аҳәара шыуадаҩу. Иҟан зегьы, аҿиарагьы, ахьанҭарагьы, аҩныҵҟа аполитикатә еиҿагылареи еиԥш аекономикатә қәҿиарақәагьы. Ҳәарада, ҳазҭалаз ашықәс иацуп агәыӷрақәеи агәрагареи уи ииасыз аасҭа акырӡа ишыманшәалахо азы. Бзиара шәымаз, Беслан Константин-иԥа. Иҳаҩсыз ашықәс азы атәыла анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭақәа ихадоу ҳәа иалышәкаарц ишәылшои? Раԥхьаӡа иргыланы ҳаицәажәара салагар сҭахуп, ҽаанбзиала ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аилибакаара. Сгәы иаанагоит, аминистрцәа реилазаара аҿаԥхьа, аҳәынҭқарра анапхгара аҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа зегьы ари ашықәс иалагӡаны анагӡара ҳалшоит. Абызҵаара аҭак ҟаҵо исҳәар сҭахуп, ари ашықәс иалагӡаны ҳәара зҭахузеи, аиҳабыра ирацәаны ақәҵарақәа рыдыркылеит. Ҳәара зҭахузеи, урҭ зегьы ҳауаажәлар рыбзазашьа аиӷьтәра иазкын, шаҟа иауз уи ҳауаажәлар ирбаратәы иҟоуп. Ирацәоуп ахырхарҭақәа, иалукааша маҷӡам, ашықәс алагеижьҭеи иҳадҳкылаз ақәҵарақәа даара ирацәоуп, хаҭала иазгәоуҭо ҳазҵаара ықәбыргылеит, иазгәоуҭаша рацәоуп, аха сгәы иаанагоит, имҩаԥгаз аусқәа маҷӡам, хаҭала иугозар, абри ашықәс аҩныҵҟа, ашықәс иалагӡаны раԥхьаӡа акәны абас ирацәаны акредит ҳасабла ҳауаажәлар рыцхраара алшара ҳауит, 300 миллион иназынаԥшуа акредитқәа азоужьын, ари зегьы хаҭала ауаа рҟынӡа инаӡеит. Уи адагьы Анационалтә банк амчала акредит маҷқәа рыҭара ҳалагеит, абри зегьы азҵаарақәа кыр шықәса ауаа ззыԥшыз акәын, ари аусқәа ирыццахоит. Уи адагьы исҳәар сҭахуп, ҳаинвестпрограмма инақәыршәаны, сынтәа раԥхьаӡа акәны абыс амҽхак ырҭбааны 800 миллион рҟынӡа аинвестпроектқәа адгылара раҳҭаратә алшара ҳауеит. Арҭ аусқәа зегьы ирылагеит, аԥара азоужьуп. Еиҳарак абарҭ зыхьӡ зҳәо апроектқәа зегьы аусура иалагоит. Иааиуа ашықәс, ҳазҭоу ашықәс, 2017 шықәса иалагӡаны, аригьы, ҳәарас иаҭахузеи, ашықәс аҩныҵҟа апроектқәа анхыркәшахалак, ари алҵшәа бзиа даараӡа ҳҳәынҭқарразы иаанашьҭуеит, аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа ҟалоит, иманшәалоу анаплакқәа ҿыцқәа аартхоит, абарҭ аусқәа зегьы ирыццатәхоит, ҵыԥх ҳазлагаз аусқәа маҷӡам, сынтәа иҟаҳҵаша иҵегьы ирацәоуп, зегьы ҳахьӡеит ҳәа сҳәар, шәаҳжьеит ауп, уи зегьы ҳара ҳахьымӡаӡеит, аха иҟауҵаша рацәоуп, узааҭгылаша азҵаарақәа даара ирацәоуп, сгәы иаанагоит, абарҭ зегьы азҵаарақәа ҳазҭоу ашықәс аҿы алшара ҳауеит ҳәа. Шәара шәгәаанагарала ачынуаа русура еиҳа ҭакԥхықәрала иазнеиуа иҟаларц азы иҟаҵатәузеи? Ачынуаа енагь ҭакԥхықәрала рус иазнеиуазар ахәҭоуп. Енагь урҭ агәҽанызаара рымазароуп, избанзар, ачынуаҩ идыруазароуп, иахьа убра дахьыҟоу аҭыԥ аҿы инапынҵақәа иашаны инаимгӡа, иԥсахрагьы шмариахо. Ҳәарас иаҭахузеи, уи иахьа ачынуаа зегьы аҩаӡарақәа еиуеиԥшым рҿы иугозар, зегьы маншәалан имҩасуеит, зегьы ҳауаажәлар изырҭаху аус нарыгӡоит ҳәа ҳҳәар, уи мцуп, аха агхақәагьы ыҟоуп. Агхақәа риашарагьы ауаҩы аамҭа имазароуп, аха сгәы иаанагоит, гәыкала аус уазнеир, ииашаны уус уазнеир, ууаажәларгьы уеилыркаауеит. Макьана, исҳәан еиԥш, зегьы имарианы имҩасуеит ҳәа азуҳәаратә иҟаӡам, аха сгәы иаанагоит, ҳауаажәларгьы иашамкәан хымҩаԥгашьак ҳчынуаа рганахьала ианырбалак, абригь азҵаарақәа иаартны иалацәажәо иалагар, ахадара рҟынӡагьы инеиуа иалагар, абарҭ аҩыза азҵаарақәагьы маҷхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ҳара ахылаԥшра азаҳуалоит, чынуаҩыкгьы дыҟаӡам иахьа дахьыҟоу иҭыԥ аҿы, уи уара наунагӡа итәны, мамзар ула аҭахырала иоут ҳәа зус зынамыгӡаз ихы дақәиҭтәхоит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьагьы, уаҵәгьы, сгәы иаанагоит, уи аус иашоуп, ауаа рҭыԥ аҿы, зҭыԥ аҿы ииашаны зхы зымҩаԥымгаз, мамзар алҵшәа бзиа ззаамырԥшыз аамҭак иалагӡаны иԥсахра уадаҩра ацӡам. Уи еилкааны ҳазнеироуп, усоуп ишцо аҿиара, даҽа зҵааракгьы ыҟаӡам. Иааидкыланы иҳаҩсыз ашықәс зеиԥшрааз аҳәынҭқарразы аполитикатәи, асоциал-економикатәи ҭагылазаашьа хәшьарас иашәҭои шәара, аиҳабыра анапхгара ашәҭоишь рацәак шымҵуагьы? Ҳазнысыз ашықәс, 2016 шықәса, зынӡа иманшәалан имҩасит ҳәа уҳәар иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ашықәс аҩныҵҟа Еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалеит, аҩны, асоциалтә, економика, аполитикатә хҭысқәа имаҷымкәан имҩасит. Еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалеит, џьоукы агәырӷьара ду ацын, иаҳҳәап, ашьапылампыласра аганахьала аиааира ду иаҳгаз ҳажәлар зегьы еидызкылаз хҭыс дуны, хҭыс ԥшӡаны иҳауит. Агәҽанызаара узҭо ахҭысқәагьы ҳаман, ижәдыруеит, еиуеиԥшым аполитикатә хҭысқәа ыҟан, ареферендум уҳәа, нас иҟалаз ахҭысқәа маҷӡамызт, аха са сгәы иаанагоит, арҭ зегьы ахҭысқәа ҳманшәаланы ҳалҵит, ҳажәлар иаадырԥшит аҟәышра дуӡӡа. Сгәы иаанагоит, ҩаԥхьагьы иааиуа ашықәс, иахьа ҳазҭоу ашықәс аҿы абыс аӡәкра, аидгылара ааҳарԥшыр, иаҳзымӡбо зҵаара ҳауӡом ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа. Асоциалтә економика аганахьала уцәажәозар, исҳәар сҭахуп, 7 ашықәс анынҵәоз иҳадаҳкылаз абиуџьет раԥхьаӡа акәны иаҳарбеит абри аҩыза алшара, ҳара ҳхатә ԥарақәа 50% иреиҳауп еиҵоу абиуџьет ахәҭаҿы. Ари аҩыза ҟамлаӡацызт, ааигәа-сигәа Урыстәылантәи ацхыраара ҳауа ҳалагеижьҭеи ианагь 40% еиҳан Урыстәылантәи иҳауа ҳԥарақәа, ҳара ҳԥарақәа 40% раҵкыс еиҵан. Раԥхьаӡа акәны сынтәа иҳадаҳкылаз абиуџьет, ҳазланыҟәо, аус зцаҳуа абиуџьет, абыс ишьақәгылоуп, убри аизҳарақәа ацҵара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, асоциалтә проектқәеи абиуџьет иарбоу зегьы анагӡара аҭахуп, инвестпрограмма Урыстәылантәи иҳауа ацхыраара даара жәахәырӷәӷәаны иҳамоуп, убригьы ииашан анагӡара, иманшәалан анагӡара, абри зегьы алшара ҳнаҭоит, ҳҳәынҭқарра аекономика иҵегь аҿиара, иҵегь ԥхьаҟа ацара, ҳауаажәлар арыхәара. Абарҭ аамҭа кьаҿ иалагӡаны уззааҭгылаша зҵаарақәа роуп. Сгәы иаанагоит, аԥеиԥш бзиа ҳамоуп, акызаҵәыкы абри аԥеиԥш бзиа анагӡаразы иҵегь аилибакаара ҳамазар, иҵегь аидгылара ҳамазар, ҳусқәа зегьы ԥхьаҟа ԥшӡала инаҳагӡоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Беслан Константин-иԥа, ҳазҭалаз ашықәс азы атәыла аиҳабыра рҿаԥхьа уснагӡатә хадақәаны ишәыԥхьаӡозеи? Атәыла анапхгара ианагь аҭакԥхықәра дуӡӡа ацуп. Аминистрцәа реилазаара атәы хаҭала исҳәозар, ҳәарас иаҭахузеи, иҟаҵатәу даара ирацәоуп, ара ҩаԥхьа неиқәысыԥхьаӡеит аихьӡарақәа иҟоу, аха ари зегьы аус бзиа адулара аҭахуп, ацҵара аҭахуп, еиҭрагь исҳәахуеит, ари ҳаҩныҵҟатәи азҵаарақәа иҳамоу, ҳаҩныҵҟатәи економика алшара, аиҿкаара, ҳхатәы ԥарақәа реидкылара, ишиашоу аус арура, ахархәара аҭара, Урыстәылантәи иаҳзаауа аԥарақәа, абарҭгьы аиаша амҩа иқәҵаны, иаҳа апрограмма ишарбо еиԥш, раион цыԥхьаӡа ихшаны ишахәҭоу аус адулара, аекономика ԥхьаҟа аҿиара, абри зегьы зҵаара хаданы ҳаминистрцәа реилазаара аҿаԥхьа иқәуп. Абарҭ аусқәа зегьы зызку акоуп, ҳауаажәлар рыбзазаара еиӷьтәра. Абри аганахьала аихьӡара дуқәа ыҟоуп ҳәа ҳҳәар иашамзар ҟалап, аха шьаҿа-шьаҿала есыҽны, џьабаа баны, гәыцқьала ҳус ҳазнеир, алыҵшәагьы ҳауаажәлар ирбоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Мызқәак роуп иҵо ҿыцны абыржәы аус ҳалагеижьҭеи, иахьа аминистрцәа реилазаара анапхгараҿы иҟоу ауаа зегьы, урҭ рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп, ҩаԥхьан иҟазгьы ирӡбоз азҵаарақәа маҷӡамызт, аха иацҵатәуп аусура, ҳҳәынҭқарра ахада иахьа ҳҿаԥхьа иқәиргыло азҵаарақәа зегьы аамҭа кьаҿ иалагӡаны анагӡара адҵас иҳаиҭоит. Сгәы иаанагоит, абарҭ аусқәа зегьы рҿы иҵахара ҟаҳҵарым, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц абри аквартал иалагӡаныгьы инаҳагӡаша даара ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, алыҵшәа ҟалоит, ҳазҿу аус иашаны ҳазнеир, гәыкала ҳазнеир, аидгылара ҳамазар, аӡәыкра ҳамазар, аилибакаареи ачҳареи ааҳарԥшыр, ҳазхьӡаша аусқәа даара ирацәахоит. Беслан Константин-иԥа, иҭабуп аиҿцәажәара азыҳәан, ҽаанбзиала шәнеиааит. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит. Традициала ашықәс ахыркәшамҭаз иргәаладыршәоит зегь реиҳа ихадараз ахҭысқәа реиԥш ҳтәыла аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, здунеи зыԥсахыз, иналукааша ауаа. Арҭ ииасыз 366 мшы ирылагӡаны зегь реиҳа ихадараз, зегь реиҳа ахра злаз ахҭысқәа ртәы еиҭалҳәоит Ирина Арышԥҳа. Зцәа зтәым аԥҳәыс аҽырбгара азин лызымҭо азакәан аднакылеит Аԥсны Жәлар Реизара. Иара еиуеиԥшымкәа ирыдыркылеит ауаажәлари амедицина аусзуҩцәеи. Азакәан апроект авторцәа ргәаанагарала, иара ахшара реира, аизырҳара иацхраар акәын ареспубликаҿ, аха ашықәс анҵәамҭа иаҳнарбеит уи ус шакәымхаз. Аҩнқәа атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа иаархәаратәы азакәан адкылара алацәажәара еиуеиԥшымкәа ирыдыркылеит. Џьоукы ирҳәон, уи иахҟьаны Урыстәыла атәылауаа анхарҭақәа зегьы аархәар, аԥсуаа рхыԥхьаӡара иҵахоит ҳәа. Егьырҭ ргәаанагарала, анхарҭақәа рыҭира азин ҟаҵатәуп. Абасала, гәаанагарак ашҟа ианзымнеи, уи алацәажәара ахыргеит ҳаԥхьаҟа. Ииасыз ашықәсаз раԥхьаӡа акәын араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа рышьақәырӷәӷәара иалагеит аԥҟара ҿыцқәа инарықәыршәаны. Уаанӡа араионтәи ақалақьтәи еизарақәа рдепутатцәа рхыԥхьаӡара аҟнытә атәыла ахада анапхгаҩы адҵа ҟаиҵозҭгьы, шьҭарнахыс атәыла ахада адепутатцәа ирыдигало акандидатура шьақәдырӷәӷәар шалшо еиԥш, ишьақәдмырӷәӷәаргьы ҟалоит. Аҭоурых-архитектуратә ҭынха абаҟақәа рыхьчара азҵаара актуалра аман ҳазну ашықәсаз. Гәдоуҭа ақалақь аҟны ирбган 20-тәи ашәышықәсазы иргылаз аҭоурыхтә хыбра. Ари азҵаара акыр аҭыӡшәа ахылҵит, апрокуратура анапы ианҵан аусҭҵаара хацнаркырц. Июнь 30 инаркны Аԥсны афинансқәа рминистрра иатәу аказначеитә усбарҭа аусура иалагеит. Аказначеитә усбарҭа акраҵанакуеит абиуџьет ԥара аизакра аус аҟны. Араҟа ихандеиуеит адырра бзиа змоу аҿар. Аказначеитә усбарҭа аусура аларгара иақәхарџьыз 80 миллион мааҭ рахьтә 90% ахарџь Урыстәыла ахахьы иагеит. Ииасыз ашықәсазы изныкымкәа иҟаз амш цәгьа ауааԥсыра аӡәырҩы аԥхасҭа ӷәӷәаны ирнаҭеит. Аҟәа ақалақьи уи иаҵанакуа араионқәеи рҿы анхацәа рыҩнқәа аӡы рыҩналеит. Уи анаҩсгьы зышьҭра иҭыҵыз ақалақь иалсуа аӡиас маҷқәа иааргеит агәамсам рацәаны. Иара убас Очамчыра араион ақыҭақәа Кәтоли Џьгьардеи рынхацәа аӡы хыҵны ирыҵалеит. Ихыҵыз аӡы анхацәа рымхқәеи руҭрақәеи иқәнахит, иашьит рыԥстәи рыԥсаатәи, ирыҩналеит рыҩнқәа. Џьара-џьара ашҭақәа ирықәыз аӡы аҩаӡара метрак еиҳан, иагеит ацҳақәа. Очамчыра араион аҿы иааидкылан шәҭаацәарак ааха рнаҭеит. Кәтол ақыҭаҿ мацара 80 ҭӡы аӡы рыҵалеит. Илеиз ақәыршҩы аԥхасҭа ҟанаҵеит Аҟәа араион Ешыра ақыҭаҿгьы. Аԥша аҩнқәа рхыбра хнахит, зӡыршьҭрақәа ирҭыҵыз акәарақәа амҩадуқәеи ахыбрақәеи ҵрыӡәӡәааит. Аоппозициатә мчрақәа рблок изаамҭанытәым аизара ду аҿы зҵаара хадақәас иалкаан усҟантәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба имаҵура аҟынтә ихы иақәиҭтәра, ииуль 10 рзы амҩаԥгара азгәаҭаз ареферендум ҭагаланахь ахгара, насгьы зыҿҳәара цахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыла абжьы аҭира азин аҟаҵара. Аполитикатә партиа Амцахара аизара ду анхыркәшаха, уи иалахәыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбрахь инеит. Дара дҵаны иқәдыргылеит аминистр Леонид Ӡаԥшьба имаҵура аанижьырц. Ахыбра ашҭахь ианзҭамла, автомашьынала агәашә ԥырҽит. Ашҭа иҭагылаз амца арцәага автомашьынагьы ахаҳәқәа агәыдҵан, асаркьақәа дыршьшьит. Амилициа аусзуҩцәа иалдмыршеит аоппозициа ахаҭарнакцәа ахыбра рыҩналара. Убас шакәызгьы, урҭ аамҭа-аамҭала ажәылара рҽазыршәон. Арҭ аилаҩынтрақәа ирылҵшәахеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба аамҭала имаҵура аҟынтәи ихы иақәиҭтәра. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дшьақәырӷәӷәан Аслан Кобахьиа. Ииуль 10 имҩаԥгаз ареферендум лҵшәадахеит. Иааидкылан ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалан 173 204 шәҩык ауааԥсыра. Ареферендум шьақәгылеит ҳәа иԥхьаӡон абри ахыԥхьаӡарахьтә 50% инареиҳаны абжьыҭара рхы аладырхәызҭгьы. Аха алхырҭатә ҭыԥқәа рахь инеины зыбжьы зҭиз 1300-ҩык маҷк иреиҳахеит, убри аҟнытә ареферендум шьақәгылеит ҳәа иԥхьаӡаӡам. Раԥхьаӡа акәын ҳтәылаҿы Нарҭбаан иазгәаҭан аҳҭнықалақь амш. Аҟәа иахыҵит 2500 шықәса. Аныҳәатә мшы инамадан аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи рзы еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Урҭ зегьы хыркәшахеит атеатралтә қәыргыламҭала. Ииуль 26 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министр Артур Амқәаб ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵура иҿынтә ихы иақәиҭтәразы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Анаҩс Аԥсны аԥыза-министрс дҟаҵан Беслан Барцыц. 2016 шықәса апрель 1 азы амчра зауз Аԥснынтәи ацареи Аԥсныҟа аареи рзы азакәан аларҵәаразы ауснагӡатәқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра август 15 рзы Ԥсоутәи аҳәааҿы иаанартит аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа авизақәа рыҭаразы аҭыԥ. Абасала, Урыстәылеи Никарагуеи, Тувалуи Приднестровиеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи Белоруссиеи Ҟазахстани ртәылауаа рыда Аԥсныҟа иҭало егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа авизақәа рхарҭәаара рылшоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ианахысуа аамҭазы. Сынтәатәи ашықәсазы Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ашьапылампыл асра «Сканифа» адунеи зегьтәи ачемпионат. Мчыбжьык ицоз арҭ аицлабрақәа ҳтәылазы аныҳәа духеит. Зегьы ҳаззыԥшыз хҭысны иҟалеит Аԥснытәи еизго акоманда ари ачемпионат аҟны риааира. Октиабр 6 рзы раԥхьаӡа акәны Аҟәа астадион «Динамо» аҟны имҩаԥысит напышьашәалатәи аиқәԥара рзы атурнир. Иара иалахәын 24-ҩык аспортсменцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ аԥсуа еиқәԥаҩцәа Енрик Агрбеи Александр Тәанбеи. Иара убас аспортсменцәа рыбжьара дыҟан Америкатәи Урыстәылатәи аспортсмен Џьеффри Монсон. Сентиабр 30 рыҽны Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира 23 шықәса ахыҵра аназгәарҭоз Аҟәа имҩаԥысит Ԥсра зқәым аполк иалахәыз рныҟәара. Ԥсра зқәым аполк аныҟәара далахәын иара аиҿкаара идеиа адгылара зыҟазҵаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҟәара ҳацыркын аҳҭнықалақь Ацҳа ҟаԥшь аҟнытә ихыркәшан ахақәиҭра ашҭаҟны. Ԥсра зқәым аполк иалахәыз иара убас иркын хатә гәаԥхарала аибашьраан иҳацхраауаз 140-ҩык рфотосахьақәа. Сынтәатәи аԥсшьара аамҭа иалагӡан Аԥсны иаҭааит 1 400 000-ҩык ауааԥсыра. Ари хыԥхьаӡарала 15% рыла еиҳауп иҳаҩсыз ашықәс азы аасҭа. Абри атәы иҳәеит акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарцкиа Аԥсны апресс еиҿнакааз абрифинг аҟны. Аминистр иажәақәа рыла, ҵыԥх абиуџьет 350 миллион мааҭ аԥара алагалазгьы, сынтәа 400 миллион рҟынӡа ишьҭыҵит. Автандил Гарцкиа аԥсшьаҩцәа еиҳарак изҭаауа ҭыԥқәаны иаликааит Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра, иара убас Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Сынтәа заартра алыршамхаз атуристтә информациатә центр иазкны ажурналистцәа рызҵаара аҭак ҟаҵо, Автандил Гарцкиа иҳәеит, иааиуа ашықәсазы уи аиҿкааразы аусурақәа шхацыркхо. Атуристтә информациатә центр аартхоит Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы, аҭыԥ азалхны иҟоуп. Аԥсны зегьы иацклаԥшуан ари аус амҩаԥысшьа. Урыстәыла атәылауаа ҩыџьа, аусҭкылаҩ Сергеи Климантовичи ицхырааҩ Оксана Скоредновеи рҭархара аиҿкаареи анагӡареи ирылахәын ҳәа зус ҭырҵаауаз Ноди Кәыҵниеи Рамин Хмаили, Ахра Гопиеи Џьумбер Бигәааи Аслан Цыџьбеи Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа аҵыхәтәантәи аилатәара аӡбамҭа инақәыршәаны, рызегьы ахара рыдуп ҳәа ишьақәырӷәӷәан. Уи ақәҵара инақәыршәан, ахҩыкгьы ирзырбоу ашықәсқәа рхыргароуп ҭакрала абахҭаҿы. Ноди Кәыҵниа 16 шықәса иқәҵоуп. Амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит имҩаԥысит Аҟәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны Аԥсны идырбан август 3 рзы аоператә спектакль «Медеиа». Август 4 рзы Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз артист лҟазара абзиабаҩцәа ирыдылгалеит аопера, аџьаз, аблиуз рхырхарҭақәа рыла ашәақәа. Есышықәса Хьыбла Герзмаа имҩаԥылго афестиваль иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара изҳауеит. Сынтәагьы уи лҟазарала илыршанхеит ахәаԥшцәа. Декабр 1-2 рзы имҩаԥысит Урыстәыла Ахада Владимир Путини Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа алацәажәеит ҩ-ганктәи аусеицура иқәнаргыло азҵаарақәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ноиабр 24, 2014 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анагӡашьа азҵаарақәа. Аицәажәарақәа раан ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭан Аԥсны асоциал-економикатә усхк арҿиаразы Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара амеханизм аусура аиӷьтәра, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра азинтә база арҭбаара. Ииасыз ашықәс зегьы Аԥсны аҩныҵҟа ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа мариамызт. Атәыла анапхгареи аоппозициеи реиҿагылара еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәон. Ноиабр 30 рзы аполитикатә партиа Амца ахара изаамҭанытәи абыжьбатәи аизара ду мҩаԥысит Аҟәа. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны иҟоу апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аизара иалахәын 600-ҩык аделегатцәа. Рықәгыларақәа рҟны иалацәажәон ареспублика асоциал-економикатәи аполитикатәи ҭагылазаашьа, иара убасгьы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ихатә гәаԥхарала ԥхьатәара ицара азҵаара шьҭыхын, декабр 15 аҟынӡа аҿҳәара иҭан. Декабр 15 рзы Аҟәа 14 сааҭ инарзынаԥшуа имҩаԥысуан ауаа рацәа злахәыз амитингқәа ҩба. Аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара ицаразы аоппозициатә мчрақәа рблок ахаҭарнакцәа еизеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху адраматә театр аҿаԥхьа. Аԥсны анапхгара имҩаԥнаго аполитика иадгыло аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа, иара убас ауааԥсыра злахәыз амитинг мҩаԥысит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аҿаԥхьа. Изныкымкәа амчрақәеи аоппозициеи рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аицәажәарақәа ирылҵшәаны аиҿагыларақәа ԥырҟәҟәаан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганбеи аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа излахәыз аҵыхәтәантәи аиԥылараҿы аоппозициа ахаҭарнакцәа ирыдгалан амаҵуратә ҭыԥқәа, ахәҭакахьала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, апрокурор хада, алхратә комиссиа ахада аилазаараҿы ԥшьҭыԥк, аконституциатә ӡбарҭаҿы ҩ-кандидатурак. Абасала, анапы аҵаҩын ауаажәлар рполитикатә ҭышәынтәаларазы аиқәшаҳаҭра. Адокумент рнапы анырҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, апарламент аиҳабы Валери Бганба, аоппозициатә мчрақәа рблок аганахьала Аслан Бжьаниа, Алхас Кәыҵниа, Нугзар Ашәба. Аиқәшаҳаҭраҿы иарбоуп ахыдҵақәа рынагӡара аҿҳәара. Аҳәынҭқарра асоциал-економикатәи аполитикатәи ҭагылазаашьа ҩышықәса ирылагӡаны ареспублика анапхгара ирылшаз-ирылымшаз атәы далацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәынҭқарратәи иҳәынҭқарратәыми амассатә информациатә хархәагақәа рнапхгаҩцәа аалархәны имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Иҟаиҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц иадҳәало ргәыӷрақәеи ирымоу агәҭакқәеи ртәы Сариа Смырԥҳа илзеиҭарҳәеит лара дзыҿцәажәаз ауааԥсыра. Раԥхьа инаргыланы ҳажәлар рзы ус сҳәар сҭахуп. Аиқәшәара, аидгылара, пату еиқәҵара, аӡәы иҟаиҵаз пату ақәҵара. Аибарххарақәа ҵхеит. Сынтәа ҳазхьӡаз бзиоуп, аха ҽааны иааиуа ибзиазар ҳҭахуп, зегь рыла маншәалазар ҳҭахуп, ибрақьаҭзар ҳҭахуп, аилибакаара ыҟазар ҳҭахуп, иаҳагьы инадҵаны зегь ҳзеиманшәалахааит, ҳазшаз иҭахуп, ҳара ҳа иаҳҭаххааит, дус дахьгылоу иҭыԥ аҟны илшаз ҟаиҵааит, ирыцныҳәалоит ҳауаажәлар зегьы, лада-ҩада Аԥсны аԥшӡара, азҳара, аиҵыҵра, ҭацаагара, аԥҳа-ашәа, акәашара, ахаҵацара, азҳара, аиҵыҵра, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳашьцәа, убрахьгьы амҩақәа аато, аҳаир аус ауа, амшын аус ауа, аиҭанеиаарақәа ҟало, ирацәаны уаантәгьы иаҳзаауа. Агәабзиара, агәамч, ашықәс ҿыц иааиуа, игәырӷьо-иччо зегьы аԥыло, рхы рмыхьуа, ргәы рмыхьуа, абзиарақәа сиоуа зегьы рыдысныҳәалоит. Ииасыз ашықәс хар амам уҳәартә иаан, аӡәгьы ԥсрак ҳмыхьит, нас, уеизгьы-уеизгьы ҳхәыҷқәа еибгоуп, чымазарак ҳахьны егьин ҳәа. Абзиарақәа сиоуа зегь ҳзыԥшызааит. Ҳажәлар рахь схы нырханы исҳәоит, сынтәатәи ашықәс ҳазҭало, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭынчра аанаго, агәабзиара аанаго, аилибакаара, аихӡыӡаара, абзиабара, абри зегьы ҳажәлар азыԥшуп, ҳажәлар ирԥыло Анцәа иҟаиҵааит, ҳара-ҳара шаҟа ҳаилибакаауаш, ҳара-ҳара аҭаҷкәым еиԥш ҳаилаҵәо аҟара уаҵәы игылоу аҿаргьы убри аҩыза аԥсҭазаара бзиа ироуеит. Апоет ишиҳәаз еиԥш, шәаҵәцахә гәырӷьо иԥхеиԥхеилааит, ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеилааит. Ашықәс ҿыц ааиуеит, ԥшӡала Аԥсны зегьы абзиара рзеиӷьасшьоит, ақәҿиарақәа рыман, рыҩны аума, русураҟны аума, зехьынџьара ақәҿиара бзиақәа рымазааит, аидгылара ҳауааит, аҳәоуеиқәшәара ҳауааит, аринахыс иаҳхахгьы ҳәа ҳашьҭахь инханы аԥхьаҟа аԥсҭазаара. Шәара шәыззыԥшу иааиуа ашықәс? Абзиара сазыԥшуп, анаҟа аамҭа бзиа аҟны ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, аамҭагьы ауаа роуп иҟазҵо. Ҽаанбзиа шәнеи! Сири, аӡын угәӡаӡа, уара уҳауагьы цқьаӡа, ухьынаԥш-ааԥшыр адәахьы, асы шьҭоуп шьамхахьы. Ҽаанбзиала шәнеи! Ирҳәоит, ашықәс асимвол арбаӷь ҟаԥшь аҟазшьа амцаԥшь иаҩызоуп ҳәа, аха астрологцәа разгәаҭақәа рыла, 2017 шықәса ҭынчны имҩасуеит. Арбаӷь ҟаԥшь ашықәсазы ҳаззыԥшу еилылкаауан сколлега Елана Лашәриаԥҳа. Ҳазҭалаз 2017-тәи ашықәс ажәытәӡатәи китаитәи амзар инақәыршәан арбаӷь ҟаԥшь иашықәсуп. Арбаӷь ҩнытә ԥсаатәуп, убри аҟынтә 2017 шықәса аҭаацәарақәа раԥҵаразы, ачарақәа руразы, ахшара реиразы иманшәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аеҵәақәа реишьҭагылашьа арбаӷь ашықәс азы ииз анырра ӷәӷәа рнаҭоит. Шамахамзар, ари ашықәс иаҵанакуа зегьы аҟыбаҩ ҷыда рылоуп. Дара аҟазарахь ирымоу агьама заа аарԥшра иалагоит. Убасгьы абизнес ахацыркраз ари ашықәс зеиӷьыҟамоуп. Ииасыз 2016 шықәсазы аҳра зуаз амаамын ҟаԥшь амчра, 2017 шықәса адырга хада арбаӷь ҟаԥшь ианаҭоит, аха амаамын ашықәс иацыз аҭынчымра арбаӷь ашықәс аҩныҵҟа иҭышәынтәалоит рҳәоит аеҵәақәа ҭызҵаауа. Аҵак ду амазаап зыӡбахә цо арбаӷь иахьыҟаԥшьу, жәытәнатә аахыс амцабз аԥшшәы аҟаԥшь ԥхьаӡан ԥхьаҟа ицо, еиҭаҿио изызҳауа аԥсҭазаара иасимволны. Уи адагьы ахаарԥшра иацхраауа, ҟазшьа ӷәӷәа змоу, еснагь зхы аус адызуло ауаа ӷәӷәақәа ирдыргоуп. Убри аҟнытә арбаӷь ашықәс азы ииз ауаа зегьы рыԥсҭазаара аиӷьтәра иацхраауа алшарақәа раԥҵаразы аеҵәақәа маншәаланы еишьҭагылоит 2017 шықәса рзы. Амцабз аԥшшәы ахаҭа иаанагоит аибакапанра, мыцхә ахмырԥара, иара убасгьы ахымш аҭара, абзиабара ӷәӷәа. Ари ашықәс адырга аҟазшьа ҷыдақәа ишырҳәо ала, арбаӷь азы ихадароу иреиуоуп ахҭысқәа рыгәҭаны аҟазаара. Арбаӷь адырга иатәу ауаа рҟазшьа ҷыдарақәа ирыбзоураны еснагь пату рықәуп, урҭ ражәа акраҵанакуеит. 2017 шықәса рзыҳәан афинанстә ҭагылазаашьа маҷк иуадаҩхаргьы, уи аԥсахра марианы иалшоит. Аҭагылазаашьа аиҭакразы иҳаҵҳаҵатәуп, иҿыцу уск ахацыркра, уи аԥара алаҵараҿ агәаӷьра аарԥштәуп. Аха араҟа ҳасаб азутәуп адунеи аҿы ишьақәгылоу иҭышәынтәалам аекономикатә ҭагылазаашьа. 2017 шықәса рзы арбаӷь ҟаԥшь адырга анырра рнаҭоит уи символс измаз ашықәсқәа раан ииз зегьы, аха лымкаала аҟазареи аҭҵаарадырреи знапы алаку. Ажәакала, уажәнатә иҟоу алкаақәа ишьақәдырӷәӷәоит, арбаӷь ашықәс зегьы рзы иманшәалахоит, адунеи аҿы акәзар аибашьрақәа аанкыланы аҭынчра шьақәгылоит ҳәа. Уи ус акәым, мамзаргьы аеҵәақәа рыҭҵааҩцәа амц ҳаржьо аамҭа иаҳнарбоит. Ари ашықәс иадҳәалоу аинтерес зҵоу афактқәа рацәоуп. Арбаӷь ҟаԥшь ашықәс еиԥш иҟоуп ажәҩан ԥшшәи, аҩежьи, аиқәаҵәеи, аиаҵәеи, ахәаԥшшәыла измоу арбаӷьқәа рышықәсқәагьы. Иаҳҳәап, еицырдыруа амҩаԥгаҩ Леонид Иакубович амҿтәы рбаӷь ашықәсаан диит, Австриатәи акомпозитор Штраус диит ажәҩан агәаԥшшәы змоу арбаӷь ашықәсан, иара убасгьы арбаӷь еиқәаҵәа ашықәсан ииз дреиуоуп акомпозитор Верди. Ари ашықәс азы азҿлымҳара рымоуп аҟаԥшь ашьашәалоу, мамзаргьы иазааигәоу аԥшшәқәа зегьы, иара убасгьы ацырцыр зцу аԥшшәхкқәагьы. Урҭ рахьтә еиҳа иалкаауп ахьыԥшшәы. 2017 шықәса рзы аҳра зуа ашықәс анырра азҭо аиаҵәақәа реишьҭагылашьа иқәнаргыло аԥҟарақәа иреиуоуп аҩнаԥара адыԥхьаларазы аҭаацәа рԥараҭрақәа иҿыцу аҟаԥшьқәа рыла ирыԥсахырц, насгьы аусурҭа ҭыԥ аҿы арбаӷь ҟаԥшь асахьа змоу аԥара ҿырԥ зҭарыԥсо аизгага ақәыргылара. Маҷк иадымхаргьы аԥҟарақәа ирықәныҟәаз аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи изыԥшуп рҳәоит астрологцәа. Елана Лашәриа, «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Излырхуеи ашықәс ҿыц азы аԥсаҵла зладырҩычо ахәмаргақәа? Зегьы ирзымдыруазар ҟалап, аҳәаанырцәынтәи иаарго рнаҩсангьы урҭ аҭыԥангьы ишыҟарҵо. Уи апроцесс шымҩаԥысуа аилкааразы ҳара ҳдәықәлеит Аҟәатәи ахәмаргақәа ахьыҭрыжьуа артель азауад ахь. Уи аус ауеит аҳәаахәҭратә комплекс «Сухумприбор» ахыбраҿы. Ахәмаргақәа ара иҟарҵоит напыла мацара, асаркьа аус адулареи уи еиуеиԥшым аформақәа рыҭареи даара имариам, аха узгәылызхало усуп. Иара кәымпыл хәыҷык аҟаҵарагьы аџьабаа ду ацуп. Шәааи ҳахәаԥшып, асаркьа иалху ашәарақәа ишрылҵуа ахәмарга ссирқәа. Зегь реиҳа рус хьанҭоуп асаркьа иаҭәҳәо. Урҭ амш зегьы ашырамца иадгыланы идырҭәуеит асаркьатә трубақәа, ирылырхуеит акәымпылқәа. Ацех аҿы ашоура бааԥсуп, насгьы амотор абжьгьы ачҳара мариам. Асаркьа иалху атруба ибзиаӡаны амца иахырҟьатәуп. Иара иӷәӷәаӡаны ишугьы иџьоушьартә иҟоуп, аха аусзуҩцәа анапхаҵақәа ныҟәаргом. Дара ишырҳәо ала, ара ихадароу асаркьа анырра ауп. Холодный он не дуется, он только в расплавленном состоянии, горячем, на горелке. А загреешь его, потом даёшь ему на руках и, как говорится, движение. Трудная работа, тяжёлая? Горячая. Доставляет вам удовольствие? Мне да. Аилахәыра артель уаанӡа «Триада Аԥсны» захьӡыз анаплакы аус ауеижьҭеи уажәшьҭа бжьышықәсоуп. Дара иҟарҵо аалыҵ ахьырҭиуа аҭыԥан ауп. Ахәацәа ара иааины ирҭаху, иргәаԥхаз ахәмаргақәа алырхуеит. Аусзуҩцәа урҭ рыҟаҵара иадхалоит ҩымш иреиҳамкәа. Ара ҽнак аҩныҵҟала идырхиоит 50 хәмарга рҟынӡа. Давно уже никто не делает из стекла именно. Вот это турецкие или китайские пластмассы завалили, а именно вот стеклянные игрушки, это наше детство, моё, например, детство было стеклянное всё, где эти пластмассы были. У людей тоже, наверное, есть ностальгия по старым игрушкам. И, наверное, им интересно тоже это всё. Заказы есть, просят, приходят, такую игрушку, такую. Ну, по мере возможности и делаем, исполняем их желания. Ҳара ҳџьармыкьаҿ ирҭиуа ахәмаргақәа реиҳарак ааргоит Урыстәылантәи ма Китаинтәи. Ари ацех аҿы иҟарҵо рхаҭабзиареи рыԥшӡареи рыла урҭ акгьы ирыҵахом, рыхәқәа ракәзар, еиҳа илаҟәуп. От 500 рублей и выше. Это зависит от диаметра шара и от нанесения блёстков, скажем так. Ну, по возможности сделали 500 рублей, чтобы народ мог как-то себе позволить такие игрушки. Арҭ ахәмаргақәа зегьы уникалтәуп, урҭ рыбжьара еиԥшу акгьы убаӡом. Акәымпылқәа аус анрыдыруlo, раԥхьа аԥшшәы рымамкәа асапын ашәаҟьа еиԥшны иҟалоит. Анаҩс ауп урҭ ашәыгақәа ианырӡаршьуа. Ианбалак, асахьаҭыхыҩцәа арҩычара рҽазыркуеит. Дара напыла мацара асахьақәа рнырҵоит ахәмаргақәа зегьы. Ари анаплакаҿы еиҳарак амилаҭ ҟазшьа змоу ахәмаргақәа ҟарҵоит, аха дара убасгьы ирылшоит ауааԥсыра егьырҭ рҭахрақәагьы рынагӡара. По просьбе Шанабзила пишем, имена пишем, не знаю, герб, кому нужен герб, какого цвета, тоже имеется, разных цветов. Кто-то хочет просто какой-то Самарканд африканского характера. Все по-разному, но в основном с фотографий. В основном мальчикам бирюза, девочкам золотое. В основном детские фотографии. Детские, да, и молодожёны. Молодожёнов хотят, да, поздравлять. Иазгәаҭатәуп раԥхьатәи асаркьа иалху аԥса зладырҩычо ахәмаргақәа цәырҵуа ишалагаз Германиа 19-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭаз. Аԥшаарагьы ус имариамызт. Иахьатәи аамҭазы аԥсарҩычагақәа хкы рацәала иуԥылоит. Урҭ еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа ирылырхуеит, аха асаркьа иалху напыла иҟаҵоу ахәмаргақәа аамҭақәа зегьы рзы еиҳа пату рықәуп. Сима Аргәын, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахәылбыҽха алакә ахь уи ианагоит. Иагәоуҭаратәы, ақалақь аҽаԥсахит аныҳәа аламҭалазы. Аԥса хада акәзар, аргылара иалагахьан декабр алагамҭаз. Аҳҭнықалақь ахадара ауааԥсыразы идырхиеит амҩадуқәеи апаркқәеи. Аныҳәатә гәалаҟазаара ҳацеиҩылшоит Альбина Жьиԥҳа. Аҳҭнықалақь аныҳәатә маҭәала аҽеиланаҳәахьан ашықәс ҿыц ааира ԥыҭк шагыз. Уажәшьҭа итрадициахеит асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи абаҳчақәеи икәалыкәаџьо лашарбагала рыхиара. Уи аиҳарак иубарҭоуп уахынла, амш аилашәымҭаз, анаара аԥшшәы рацәала ақалақь лашахоит. Усҟаноуп аиҳарак ианыуныруа аҳауа ишалоу аныҳәа. Аҟәа уахынла џьара ихараӡоу илақәтәалоу ахьы уианагоит, ассирқәеи анашанақәеи ахьырацәоу. Ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш, аԥсаӡ ԥшӡа иакәшоит, аҵаа бабаду иааира иазыԥшуп. Уи данырбахгьы идҵуада, ижакьашла, илабашьа ду, зегь иахәаԥштәуп, иҭҵаатәуп, издыруада, иара иакәымзар? Аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿы игылоуп аԥсаӡ хада, иара харантәилагьы убарҭоуп, уи ҩычоуп хкы рацәала ахәмаргақәеи алашарбагақәеи рыла. Ашҭахь узлааиуа амҩахәасҭаҿы игылоуп аныҳәа егьырҭ асимволқәа, дара ахәыҷқәа рылаԥш адхалоит, шаҟа иӷәӷәоугьы гәазҭо дубап. Адуцәа рзы ашықәс ҿыцтәи алеиласра шьҭахьҟа иаанхеит, ҽаанбзиала ҳәагьы еибаҳҳәахьеит. Ԥхьаҟа ишьҭоуп имаҷымкәа аԥсшьара мшқәа, аҳҭнықалақь ахадара ауааԥсыра рзы иаздырхиаз аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Ҩышықәсоуп шьҭа аҳҭнықалақь аҿы ашықәс ҿыц ауха абраҟа ахақәиҭра ашҭаҿ аныҳәа еиҿыркаауеижьҭеи. Досу рыҩнаҭақәа рҿы ҽаанбзиала ҳәа анеибарҳәалак ашьҭахь иаауеит аԥсаӡ хадахьы, еибабарцаз, даҽазныкгьы еидныҳәаларц. Ирҳәоит, ашықәс ҿыц ушаԥылаз еиԥш имҩасуеит ҳәа. Нас ассирқәеи анашанақәеи ианраамҭоу азы досу игәҭакқәа нагӡахааит. Ҽаанбзиала! Альбина Жьиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Еснагь еиԥш акорреспондентцәа рзы ԥсшьарада имҩаԥысуеит аныҳәақәа зегьы. Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа абжьааԥнеиԥш хҭацәыхак рымамкәа аус руан шәара шәзы. Аҩныҵҟатәи ҳусура акәамаҵамақәа ртәы еиҭалҳәоит Есма Џьакырԥҳа. Ианбалаго ажурналист иусуратә мшы ҳәа шәҵаауазар, аҭак абас иҟоуп. Уи уахи-ҽни аус иуеит. Ԥсшьара мшума, шьыжьума, ҵхума, ажурналист еснагь игәы иҽанызароуп, дрызҿлымҳазароуп атәылаҿы, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Даҽакала иаҳҳәозар, уи занааҭӡам, уи ԥсҭазаароуп. Ателехәаԥшра аҩныҵҟа иамоуп ахырхарҭақәа рацәаны, урҭ зегьы хымԥадатәиуп, аха зегь реиҳа ихадоу ажәабжьқәа роуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рыҟәша аусзуҩцәа есышьыжь асааҭ 10 рзы аизара маҷ мҩаԥыргоит. Уаҟа ауп иахьырыӡбо заҟа ҭыхтә ыҟоу досу дахьцо. Ҳтәылаҿы есымша имҩаԥысуеит аҭакԥхықәра зцу ахҭысқәа, урҭ зегьы ҭыхны ателехәаԥшҩы изнагатәуп. Иахьа аҭыхрақәа рацәоуп, иашаҵәҟьаны, Аԥсны Ахада инаиркны зегьы, иҭышәхуа зегьы шәахылаԥшны, ҷыдала шәахылаԥшны, ҳажәлар зегьы идҳарбоит усгьы. Абжьы анума, асахьауаҩ ҵас иҟоума, даара шәахылаԥшны иҟашәҵа сшәыҳәоит. Амш цәгьоума, амра ԥхоума, адунеи ааҳәыма? Арҭ аамҭақәа рзы ажурналист иусура анеилашуа ауп. Аефир иахьыгӡатәуп аҭыхрақәа мҩаԥганы, иҩны, атекст аредакциа азуны, амонтаж ҟаҵаны. Избанзар, ателехәаԥшҩы изнагатәуп атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы аинформациа иҭатәуп. Аха уи ажурналист имацара изынагӡаӡом, ирацәоуп ателехәаԥшра иадҳәалоу азанааҭқәа: аоператор, амонтажҟаҵаҩ, амашьына рныҟәцаҩ уҳәа, абарҭ рыбзоурала еиқәыршәахоит аефир ахь иҭыҵуа ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшрахьы аусура ҳәа сааит 2007 шықәса рзыҳәаны. Зыҽны сааиз инаркны аус ахьысуа ажәабжьқәа рҿоуп. Егьырҭ ажанрқәа зегь раҳа бзиа изызбо сара хаҭала ажәабжьқәа. Избанзар, иҟалап уи зыбзоуроу, абри исымоу уахь исымоу абзиабара зыбзоуроу сколлектив ракәзаргьы. Избанзар, абра ҳахьыҩнатәоу ауадаҿы ажәабжьқәа ахьаҟаҳҵо, аус зуа ҳаилаҵәеит, ҭаацәак ҳарҩызоуп. Даҽакалагь ҟалашьа амаӡам, избан акәзар, ҳаамҭа аиҳарак зегь ароуп иахьаҳхаҳго. иҟалоит, ианаҭаххо, уаҩыза арежим ала аусура шьыжьынӡа ара ҳаныҟоу, ҳара иҳаздырӡом аамҭа ԥҵәаны шаҟа аус ҳуа. Урысшәала иаҳҳәозар, ненормированный абри рабочий график ҳәа изышьҭоу ҳамоуп. Иахьынӡаҭаху убранӡа абра ҳаҟоуп. Ажәабжь иадҳәалоу ателехәаԥшратә журналист еснагь ихатә усқәа рзы аамҭа изхаӡом. Иаамҭа зегьы иусура иадҳәалоуп. 2-минуҭк инарзынаԥшуа иҟоу анҵамҭа ашьыжь инаркны хәылԥазынӡа уадхалоит. Аха азанааҭ иамоуп ҷыдарак, знык агьама збаз ахаан аӡә доунашьҭӡом. Угәы зыбылуазароуп, ари егьырҭ аусқәа инархыҳәҳәо ҳакәымкәан. Иара зегь раԥхьа иргылан уазхәыцуазароуп, насгьы иудыруазароуп, адунеи зегьы рыԥсы аныршьо, ҳҳәап, Аԥсны иқәынхо ауаажәлар зегьы русқәа ианырҿу, иаҳҳәап, ашықәс ҿыц ианаԥыло, уара аус ууроуп. Иасминуҭ ухиазароуп, иузасуеит, иузҿырҭуеит уусура аҟаҵара азыҳәан. Анаркотик еиԥш иҟазар акәхап, иарадагьы ушьҭа ԥсыхәа анумоуа ҟалоит. Иазгәасҭар сҭахуп, ателехәаԥшра есыҽны русура аихшьаала ауааԥсыра ирбартә ишыҟоу. Насгьы зегьы иаҳҭахуп аҳәаанырцәтәи ателехәаԥшрақәа реиԥш аԥсуа телехәаԥшрагьы ахаҭабзиара ҳаракызар, атехникатә ҭагылазаашьа акырӡа еиӷьзар, уи азы иаҭахуп ахарџь рацәаны. Аҳәынҭқарра дуқәа рҿы ада ателехәаԥшра ахала ахы ныҟәнагартә иҟаӡам. Ателехәаԥшра ианыԥшуеит иахьатәи аамҭа, иахьатәи аҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарраҿы егьырҭ ахырхарҭақәа бзианы, ателехәаԥшра цәгьаны изыҟалаӡом. Иара шьақәзыргыло иаакәыршаны иҟоу аԥсҭазаара ауп. Аха ҳара ари анҵамҭа азыҟаҳҵо ҳашшырц азы акәӡам. Аныҳәа аламҭалаз ишәзеиҭаҳҳәарц ҳҭахын даара имариам, аха акырӡа аинтерес зҵоу, насгьы ҳаԥсеиԥш бзиа иаабо ҳусура акәамаҵамақәа ртәы. Ажәабжьқәа рҿы аусура иунарҵоит ирласны аҽеидкылашьа, иунарҵоит ирласны ахәыцшьа. Избанзар, убыс иҟалоит мышқәак, ҩынтә-хынтә аҭыхра уцараны уаныҟало. Иҟаӡам убриаҟара аамҭа абарҭ агазеҭқәа рҿы анкьа аус ахьызуаз еиԥш, мчыбжь дуӡӡак уманы астатиа ишуҭаху уназхәыцуа, егьиуа азнеира. Ара иааркьаҿны иҟаз шыҟаз, амала иркьаҿны уи аанагаӡом ихамарҭәааӡакәа. Ауаа убра иҟан рылала ирбазшәа аҟаҵара. Са сусура сара сҭаацәа ирзеилкааӡом. Ахәыҷбаҳча аҟынтәи лгара сахьӡаӡом, еснагь исыргәамҵуеит, ахәыҷы дысзыжәга, абри бызҿуи убра убриаҟара ҳәа исазҵаауеит. Аӡә дҭацоуп, џьаҳәшьоуп, дыԥшәымоуп, уахгьы-ҽынгьы аусура ана аамҭа зхысго исзеилымкаауа рацәаҩуп ҳәа. Сара уи ауадаҩра сымаӡам, избанзар, иаргьы саргьы аус еицаҳуеит, сусура закәу идыруеит, сара схы санақәиҭуа, иара дынхоит, мамзаргьы сара санаанхо, иара ихы дақәиҭуп аҟынтә, уи ауадаҩрақәа рацәаны са сҭаацәараҿы ицәырнагаӡом. Арҭ аԥсшьара мшқәа рзгьы аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа ҷаԥшьалоит. Иаԥҵоуп агәыԥқәа, урҭ ишәзеиҭарҳәалоит атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Убри аҟнытә, шәахәаԥшла аԥсуа телехәаԥшра. Есма Џьықырԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳара ҳҽазаҳшәоит аматериалқәа обиективла раарԥшра, асоциалтә проблемақәа, аполитика, аекономика аусхкқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ахәаԥшҩы иҟынӡа ииашаны анагара. Уи ҳара иҳалшо-иҳалымшо ахәаԥшцәа шәоуп ахәшьара азҭаша. Шәара шәахәаԥшуан аинформациа-аналитикатә дырраҭара. Сара ишәзеиӷьасшьоит аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи сынтәатәи ашықәсазы. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, аха ииашәымган. Аефир иацнаҵоит зегь реиҳа аинтерес зцу аныҳәатә дырраҭарақәа. Ҽаанбзиала!